begitu, guys. Bentar, masih dalam. Eh? Masih dalam, Bang. Ah, tae'. Beli pisang itu sudah. Kalua' maro sipatu na biasa salah disiki. Biasa dikoringna. Gas dipeli. Pakai pernah. Singa-singa kikir. Tanpa tonton. Silo. Wah, di duki di lorong masih limutan masih. Sulana de yang tagari ti. Iyo. Ia jio Kabere deng ku baut lakon tak sadar kumua mandalan luang na ku panjang bamu ku tiatak si tatian tu to ti mabuk tungan. Tasiara. Sia. Terkedus. Ita yang urdim itu, iya. Ta. Ada ketemu sebab denni awan nani natur nala. Toraja Utara. Denni awan na. Jadi bisa dapat pengkalong ke. So. Mengurus tu THT na. Tapi 10.000 tu oto ni. Apa le? 7.600. 7.000. Pira bulan? De' 6 bulan te le. Oto saja ana mi 6 bulan, 6 bulan maraka 5 bulan maraka iya. Na dolo sabulan kapang te ini. Bulan pira kapisa tuntas itu to. Nah, kan harus 10.000 tu PP Mangkasa ni. Cai. Cai de. PP Mangkasa 700 kilo. Nah, kita melakukan dari itu nambah mani lima sabu. Sewala bisa sa pisa tam tu. Anna sable. Arokko polopo pempiro moto. Ane dika. Eh? Mabo, mabo ruku tumple. Mabo. Iyo. Ah, kemarin dia tem. Eh? Mama, kung kita. Nakai ta. Pesan dari kursi mi ko bako. Bisa mi pa mama tu. Mi mama. Elo duka di parimpi ulun tanan to ano. Kanji na kantana pandi to kianu. Pasandaran kepala tu. Parimpi ulun ta. Cantik melalan di selam de mandar lau te. Ai, tu lalan rokko bandara na soko liu. Dengki lu mai marinding ki tembus do bandara na. Mambeda paraka to ke lau jalan besar to. Ah, apa iya. Kena untuk marka pinggir tu. Susi mereka lupa le. Iya, mata bure. Torke Salusong. Jadi Salusong rekio. Perbatasan Tadan Balusu. Na jalur dua tama. Oh, sita Tampanga? Iya. Ana tahu terlalu masyarakat dia tu nola. Nah, harus memang dia tu harus ini perawatan jalan. Perawatan jalan, ya. Di provinsi. Provinsi raka, Dinas Perhubungan raka. Mungkin lewat provinsi raka, kabupaten raka. Den duka pake ya vendor atau min la, den duka PPH ketiga atau min bisa. Ki dolo-dolo pa tu lao, tu sampe ko pintunna. Coba ko. Tidak dope pa. Yang Anthem ini, yang green. Masuk. Buat tadi ke sini tuh tetap sebenarnya. Iya. Cuman niar tuh kurang-kurang fitur pa dulu. Buda berarti mai aksesoris na te. Termasuk itu mi peredam getaran no. Ini kan tase na tabe ni sading nurung mesin nanti digas tong. Imat kepe. Bin dia mana itu Pertamina 24 jam di. Na bitti le. Kemudian terus ke pondang na. Manti te mani noni manu kuna manu. Atutu. Uran deh. Biasa memang tu kerawan uran dong te. Ada piong kawan te, na alap kan bagian nandem te. Orang te kedua. Kendap tidak. Denni sangallo tongki umbakulo tu. Na banjir ndi ti. Kalau memang banjir biasa. Na, ai, na mari butas sih tunggu tuai. Na, dalam ni pilu bang ndi ti. Butas sih lu. Dia na tau si pamin tiong na tu na tarusut bon butas sih lu di. Butas sih na rambut tu masih solangan ti na maku lihat tu sebalo nuran. Oh, sangallo tu. Tenrekan. Ada rokok polopo. Dekang. 62 kilo sama itu. Dari Makale to. Diukur dari Makale te anu, gitu ya. Sama dari diukur dia itu. Aman diukur dia tu. Pas bandara na pokada kumpada tu na. Dulu kan ni talang aku. Nina. Terus. Belum tak guru ketunjuk jalan bisa le tasir kan. Ini panda di benang kuyong tu dia rekor kaku sartor bisa. Tak guru kan di karuring ke Maroko. Dari kamu di matang kumama ke mis-mis na atur. Eh? Ah, siapa tahu ke batu mana ku batu mana ini male. Ada urku tubu na. Nah, ta ku lemam putur jong tu la miri. Ke mis-mis na. Aku lupa takut. Anu. Iya apa? Tai itu apa kataku? Bedantar tapi apa kataku? Lo na pake tu anu tu. Ada ini mungkin biasa deh. Ya kan tadi tu tarik ke kusur itu tu kacamata tu nan. Ya, tu kipas pakean. Sorong dibayangin. Enak rasa terkenal ti. Padahal daerah nanti si Victor. Tuh, mari tu Victor ya. Tadi kenal bang itu di mungkin di Victor. Mana? Kesara atau namanya polisi deh. Tidak. Pada wakil itu siapa hati lah. Wakil di zaman Pak Niko, wakil di zaman Pak Teo. Kenan batu. Bana tisas banin te. Tamu ko pale to mo lorong ko kana ni oke. Di Mangkasa. Iya. Anta pusing ki maki lako Mangkasa. Ta aku bilang kile lalan jo tello mana aku tu kile aku lendu ini. Jong yang dulu ko tempat gaya. Tempat gaya. Jor ke sipong kamai toro to. Iya. Apa ko pokoknya seru. Tahu ngurus itu. Aku pian tu biasa orang dulu puncak so perang. So anu, biasa orang dulu kurus tu. Apa nak pun? Anu tu le, baba le. Tabak tadi dari tadi. Mambela pesawat tu nanti tirik tem tu le. Ba. Tu nanti tirik. Bayar ke ya? Oh. Kali ya. Yung buisun lalang purake. Telkom jong medio lo. Apa kontrol tongko tambai. Masih di kantor babel makal madu dulu. Pisang tu pikun. Lendu Bahaya duka mi plit lalan di timi li. Bahaya duka mi plit lalan di timi. Iyo. Ma parkir, udah plit tu ma parkir. Anu si mulu puna sama itu li. Apa tu mama tandai? Masih mulu puluh lah. Pada mau yang potong. Telepon ke? Tapi dia tu nomor biasa tu. Tu silip tarik ya. Tu silip tarik ya. Wah, tato sintur tu mai manu. Turun ini. Oh, sia. Eh? Noni le. Turun tu Melaya. Turun le. Di napi noni la. Juboko. Oh. To. Oh. Juboko. Mukuni. Oh iya. Ah, nang lium dia tu, tam takut tor to. Tekas. Tekas, bro. Ba itu masih dapat jalan. Kabut liu. Tae' tiru lalan. Tae' sana. Na tu ato. Sila mabaga-baga berarti. Dia mesti tu biasa tau mabuk sau te. Karena wajar memang ya mabuk ite. Sama na puncak tin, losong re na puncak. Puncak Paropo. Mamiliki mako te lawan aku tin. Lawan rekang, tiro bawang. Oh. Tu lampu bawang lian samanna. Masa? Lolongko. Lian di kumande? Ah, lian di kimara kuru kula reka satu tu. Oh, tolo to, anu. Kebun bawang, laku. Samanna ilo lampunna sebab beliau. Makobo-kobo. Ada air di situ. Baru tasir na mabom, bro. Ada, tasir mabom. Aman betul ya. Denande tu. Plastik. Kotor dong anu. Taruh udah kayak itu nan, nan. Wajar memang te, daerah mabom memang te. Karena kili tu tikungan. Boleh mengkuat di domino. Apa tu? Bahaya itu mabo lah. Yang ku jadi penumpang tu, dia minta mabo, langsung undi juga minum itu. Oh, dia ngomong apa tu? Katuru-turu dulu kemarin tu, tu mabo, kutu ken. Ina ku sembo, tahan pengaruh ina. Bro, pernah aku bikin mabo duka? Oh, di. Nasamang ku tu masaki ki mabo mu. Terus ya aku. Ya, lako Pinrang lako ate to, menongki ato. Lurus-lurus. Taru-taru ko. satu kan anu. Itu lebih sangku mo. Atas na sampai saya. Eh? Oh, biring na. Taruh tu betul. Taruh, maaf, Bang. Lindu kasihan, lindu apa sih aku? Musim lambi. Dia win dia tu. Dako apa? Taruh salto. Di atas. Duduk plastik sebenarnya itu lonjoan. Laci. Oh, ina mabok kung komprena. Solaki jam dikat para mabukan. Den pa kumasola. Ini kusola Mangkasa atau mani dia duka dikati tiku tilu. Sule na jam itu tilu duko mani dia tu lah ya. Udah maro dikati tambukku semaro tu memang apa. Dek, betul tisu ni, tar ke tisu ni, tisu. Ya, tisu nanti. Biasanya memang kemana bawa tamu tu? Yang kedua. Iya. Asam sakit lum, yum. Anu, asam lambung, kum te ke tilu duka baku. Langsung bir tu tilu rupanya, ini kendeng asam lambung ta. Iya, mau empat dua gitu lah. Dia nggak tahu kelas itu. Emang anu dumi tu na. Rata-rata tu ina dia, ulam dumi tu, dia membawa apa dumi. Oh. Sedia meki kantong plastik tu, tu mau. Marinni santi apa? Ke matin dia tu, ya marinni siapa tu? Oh, butuh dah tu play. Butuh dah tu, butuh tu, mana karang? Butuh barang ni. So, la kira kaman Tirto Terong dia. Oh, so na ni rai le. Ni rai, dia so na Tirto Terong bongan dia tu sini. Enam Terong. Ini tu tunda itu, anu. Ditunda itu, Jotika. Jotika. Anu, ni Papatika. To nenne Tabita. Oh. Na kira ini itu to. Iya. 1 jam maki den makal to. Iya. Jam 5 terus makal to. Iya, jam 6 dia pas. Jam 6, iya. 7. Redo bamo ma. Nah, aku sare kan inda ta. Kareke misari ko to mama kita labi rin bisa labi taruh kilo. Siang serpe labi teman yang. Siang. Siang serpe siang. Nah, itu saudara-saudara tuh magri. Baru ke masih ni siapa tak maki sekitar dulu tuh. Kurang petang maki itu. Jaga tu lawan tempat-tempat sepi. Eh, telepon mo. Ini le. Itu deh. Halo. Loren. Loren. Halo, Bos. Keluarga Taplo tu stiker. Keluarga Taplo. Keluarga Taplo tu stiker. Keluarga Taplo. Tahu ya lah dipilih lagi tu stiker buah buruan tu memilih. Kini bisa tong ta golput bam daripada ya. Tangabu mu 10.500 sabu kiden. Barang aku pelemparan reke rante po. Sipira. Apa tu data? Ma'kumpul data tu sementara ma'validasi. Wah, itu mana tu ma'validasi sebelumnya. Tako itu memang dipalinda salah satunya. Cuman itu ya, ada tadi. Kumande lu kuting Jawa. Jalur provinsi jadi wajib 24 jam. Aman siapa, Om? Mangka ukuran sih. Ukuran rinti-rinti. Mangku pintu dulu ke lah. Mama, aku dulu. Aku dah kau pemilik ke 1 jam, 2 jam kan. La tengah bongi tu harus mungkin isi bercerita sebab tidak dulu kita atas sudah sepakat. Lah, di perbatasan tadi. Nah, tak tadi, Kak. Tak kiri tu ke bongi lah. Batat tabar citir ke bongi. Dibongkar pale tu anu dah oleh anu deh. Tu gapura. Iya. Bedi kayak sonai kapang. Makan punya mati Victor ya. Otomatis. Otomatis itu. Ada ni, di sana ni kudarnya. Tuh, anu tuh, serang itu mati tuh. Wih, ini ada. Nick Jo. Eh? Nick John. Nick John. John Diplomasi. Jauh ku tu John Diplomasi bisa tu na mencalek, ku 24.000 suarana. Iya. Orang juga tuh sebenarnya. Tapi tahan lah, kendek tu na kan Johan Nur tu na dulu na. Mantan kepala CU pada itu. Iya, koperasi. Koperasi Sawan Sibarrung. Oh, tayo mo. Toraya pa te. Toraya pada apa ini tu? Batasan lah. Yang lain itu. Pinrang Sidrap, Pare-Pare, Makassar. Sidendeng Rappang. Ah, ini dari kabupaten, apa kodong itu ya, itu. Masa wala parian ini. Lebih ya kecamatan lah kan itu. Lagi Saute Toraja Utara, makin apa? Kabupaten. Kabupaten Tana Toraja. Enrekang, dekat Enrekang. Sebaru mau pindah roti ke arah Antin lah. Kabere. Yo pindah tu mala Pare-Pare. Yo Pare-Pare tu mala ko Pangkep. Yo Pangkep tu mala ko Barru. Yo Barru tu mala ko Maros. Yo Maros tu mala ko Kota Makassar. Kota Makassar itu atau Maros pa? Tadi ngerti. Wah, Makassar. Campagaya. Campagaya. Jalan Lengkuas. Lengkuas dekat ke apa jauh itu? Langsir ke Solata gitu. Oh, beta apa namanya si Mama Melvi, Om Kilan? Kok kan ini nama lain? Terus siapa? Siapa? Eh? Siapa? Oh, habis. Kita sudah di perbatasan ini, pemirsa. Kita lewati, kita le. Iyo, lepas sudah ya jembatan Kembar. Kembar, Kembar. Sudah masuk di Kabupaten Enrekang. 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 Apa tu Enrekang? Kok dari Enrekang ka tadi? Waktu kurku itu di rinding rokok tadi. Geser, jangan tu, magiling batu. Oh. Batu na, batu tabasan na bawa dia mina. Sedia lisu dia. Alindu ri mina bawa ya kena alindu kan nang giling tu. Suku undende. Biasa raka sikangkolo mo. Mangkui mani teri tu hasil pasuting dan male makro sundui. Mandai kampung itu. Mandai kampung. Jorai bang telepon koi, dia merekani ti, dia mereka motor. Ya paling napasuli kiri kan. Untuk itu toro aja. Nggak ada itu berarti siamo kampung tu. Kita berarti tambah ke siamo di kampung tu. Anggota atau keluarga. Apa meriung te? Macam rokok te, guys. Pas asu. Wah, debu. Oto di mana ini? Oto di mau pindah-pindah dulu ini, bosku. Mau pindah-pindah dulu satu hari ke Kota Daeng. Dasar kan tu maparkir kita kampe bai juga nih. Ya, tio tuan, bang, bidi muatan. Cudu, mete cudu. Dia ke bontelan te. Oh, nasuke ina baluk te tong. Oh, lama piong masih. Eh? Lama piong masih. Wih, kilo ma piong ni. Ada perlu tu ni piong le. Bimbe. Oh. Oh, kilo dulu rumah pa piong ni. Wah. Dia berkata ini kan tanya tu. Ada pekerjaan jalan ini. Besar ke pisang tina dia. Tasir kaki pulsa mo te, pemirsa. Terus kita lakuan tu. Lak sulis tinga. Sekarang jam 7. Kita posisi sudah di Sudu, Kabupaten Enrekang. Di Sudu Kota. Tabrak kena ada ketuan deh. Ya. Beda, Pak. Perkebunan bawang. Bawanganisasi. Perbawangan. Bangke te le. Oh, karaoke raka, kafe raka, apa raka. Tama duku tu lampu bawang, bukan iya mati na. Eh? Tama na duku. Kabut kayak. Tertutupi oleh kabut. Oh, tapi tembus dia rapat nang rokok ya. Tembus. Kayaknya beda pati ke lampu nanti. Ya, berarti ke malam minggu sama anak budak tuh sih. Ataukah lagi mati lampu di lokasi? Oh, iya, sawi ya. Eh? Iya, mati sawi. Solan tu, lampu-lampu solan tu. Pulau dua. Cuma biar apa? Oh. Pasir kena mabaga-baga tu sautu. Mamantil den tengah pasiuran. Hiburan na kiri, hiburan na. Biasa tu kere to ke mamantil kan ta tama di. Iya. Mami ki mamantil. Ah, itu lampu dah semua mesti mati, oh. Lampu mariri. Ultraviolet. Eh, udah ketika ini. Jeruk, eh? Iya, sola, sola enam tu, Mai. Eh? Rampe dong, ke pangatu bulan tadi. Dia ke pangatu ni bolor nala eskapator sangan kan. Tu Haji. Tadi kan jam seri itu anda ya? Tadi kan di. Tadi pun ko pombe ta. Mandi ko foto sing aja. Tama na. Tama informasi na. Itu anu, latihan. Tama tadi debat lah. Kaya tama yung puksarin. Memang tutup lantang sementara, Budi. Sementara? Tapi itu tame laku tu hari Minggu tu. Oh, saminggu bulan dulu le. Hari Senin na tama, anu. Tar ke mama, antu nama ada. Hari Senin tu na tama, tai. Aku tu Ibu Minari dia jam dulu. Karena dia perintah kela di Liputon. Iya. Jadi aku. Duka kan, duka kan sama kiri kalau si buda tau. Kan orang tu tuh. Iya. Kira aku mau masuk tinggi tu ko tu lo. Tak apa jatuh lagi. Jadi tadi pun sepakat harga le. Ini rundunan lo tuh paling tiap hari. Misalnya tamu terong. Karena mau silakan oleh. Pasti lo acara mau tamu terong. Tar kali, tar arena kayak. Maksudnya iya itu kesana kemarin. Paling ngaruh atau putih atau ada apa? Tadi pertama sanduk. Antun, maka buru. Anna rino deh. Sekitar 1 minggu. Nanti lo mau komi, Om? Tak sia. Kan di koda ko pada kira pokok ila ko tilali. Tidur. Anu ba, tamplas ti, Om, dia main tujuh sadian. Akhir ka? 10 menit kiri na. Iya. Biasa. 11 titik. Hindi, hindi ka mati tu, pa, patori mami dia. Hindi ka mati tu. Oh, dia ke sini, ini pasar apa? Itu si Kopo to? Iya, atan niya ti. Ya, sekali tulu polo rin ki dindu kan. Pisan. Saya kan terus kapatul, dia kan sento, ya, setaru-taru kan dia andi itu. Di patori, mami patori na. Bere ya. Bere patori sih, gitu, sang. Ada itu kan, mau di patori si kapoda. Pada juara kali ti. Si karori kan, ya, dia. Tadi ya. Tiru ko tulang-tulang. tadu kusina mabo' pakuddu. Cerang na mamungoto to itu la. Pakuddus. Pakuddus. Sini nda anu deh, lanjut deh. Oh. Oh. Iyo, semoga. Iyo, anu, mal ko muka saat ini, Pak. Ya, kita yang kilambi ya. Oke, oke. Nanti ku, iya, iya, iya. Oke mi, yo. Oh, yang lu kenapa kira sedikit yung itu? Akhirnya, misalkan masih rampo ke di jam-jam 2 ki. Siapa tahu mereka lebih ibadah itu misalnya toh. Langsung masih ki ke de ke itu tuh anu. Tidak mesti, tidak mungkin 15 tahun itu nah. Jadi kan lah, misalnya tetap maksimalkan bisa itu kede jam-jam 10. Perkirakan rampo ki te 7 makarin. Maksimal mo to. Te 7 berarti te 6. Nanti share tu apa lepo gojo to? Ya. Selain agenda iya te. Nah, tase tapi larangan nanti betul. Nami di lagi ba perlu sirine na tong bulan. Kita ada perlu sirine internal le. Harus. Iya. 1,5 bulan katina mate tijo, 1,5 tahun. 1,5 bulan tu menurut informasi. Datanglah datang, temui dengan cinta rasa. Mani di tempat tidak ini? Ba. To nepi. Dai to anu. Tu pas muka gereja sebelum Pongkadepan. Oh, samping ni Lembang. Tu ding gereja na sepon, iyo. Samping ni Lembang tu. Kemudian benar. Apa itu? Burung walit. Voice Mampu. Di Kolosi mungkin milio. Ya. Kolosi. Oh, iya, Pak. Kita bahasa Yesus. Tahu, kilala sonde sepa kuni na sepa kake wa, beli itu kembali. Dengan preman na Mangkasa tiro, bajingan tiro. Kamu kan la kataku pulis sola tentara sola tu. Mana kena ku mabuk tentara ini. Ada ya. Nembak. Tadi aku itu, tapu tasu kan dia. Aku ada kau benda laut aku mandi. Ora ko punya tadaka serlo ko Kabere, biasa kita lai. Apa? Lola Kabere tu kasipangan na. Masa? Iyo. Tahu apa deh? Nah, SMP mana tu kilala SMP? SMP Mandila. Biasa pindong orok ko tu po. Tiap mana mangka tu. Atau mamba mamawin di pisan. Taruh ini tilangan beda-beda. Kita simpan ini dulu mereka. Tadi mau pikir ke tanpa melempus tu. Dengan ibu kota ini deh. Kena nu Toraja, kena Toraja Utara te pangli te. Na Rante Poto inde kan. Mau potong-potong kate. Mancis Raya berarti. wai anu, wai lolong. Tanya uran tu. Sampai ke merandal. Dibilang lampu anu. Lampu to palak. Lampu lessuna. Atu muni tu to beronan dia tidak? Yusri deh. Ini saya. Yusri. Oh, tu nakua ini istrinya adalah suaminya. Istrinya suaminya aku. Iya. Dan ini adalah anaknya suaminya istrinya. Iya. Itu baru na. Yang kami bikin itu hari. Kok itu di bawah, itu diongo. Nang iya, pinamane menarik itu konten-konten sebagai mapake-pake itu no lah. Tae' ere kinawa masussa. Ke batu edukasi ri ae. Konten, ke konten serius to. Iyo. Konten depi bagandalan. Kan lucu nih punya pereng kita. Nah, situ na tu cantik. Satu bar na berkembang tu aku na. Ena tu biasa-biasa mari, kita bini marimpal dika. Wah, kopi lilu te Pak Ustaz. Pak Ustaz Arab Saudi. Daerah Pomi raka itu nani Yusri tu, kampung Pomi ke sana. Pokoknya itu dari dio daerah perkebunan bawang. Iya. Kalau itu adalah sunanyaku dan dallenya aku. Dallenya aku. Ini kita di kebun ini. Itu akunya tuh. Ini adalah istrinya, suaminya aku. Jadi kami tahu na lucu dia. Ya, simple tuh. Oh, itu istri. Ya tu, pa konten kreator misa atau matawa-tawa bale, oh. Setulur berkembang aku na tu itu. Iya. Itu na video pertama na tu sekarang ini tu masalah akte bale. Kayaknya akte kelahiran. Iya, no, ka, tahun berapa na ini? Karena tidak ada T-nya ini. Setulur berkembang tu, mau 200.000 met pengkut na. Di matim-tim memang, pete memang mane berkembang lah. Mane den video-video komedina. Pasaran apa? Pasaran bawang. piro raka tim to? 19 li. Iya. Ma'pelantikan tu siang li. Minggu. Iya, ma'pelantikan presiden. Resmi mo Om Wowo siang tu presiden. Bagaimana Pak Jokowi itu deh? Pira duka pe gajinna mati tu mantan presiden lah. Dengan itu juga semacam tunjangan pensiun ya. Den yo, anak-anak masih muda. Bisa ya, kan sila tu kami bisa kami calon wali kota sila tu. Bisa. Main gubernur. Masih kada ki bangun tu ke wali kota. Mau diong maromong tu. Gubernur. Itu gubernur. Pamari masih di kong ketua lah, sebatu level tu lah. Natasha na haus kekuasaan batu sia Jokowi. Perlu jadi menteri. Saya mah di mau ketua. Jadi ke pejabatan lah tu lah. Patu pina, pina juga pang penasihat tu presiden. Mati jadi penasihat tu. Penasihat na sido-sido rak gadinna. Tarima dikasih 50 juta sabulan tu tarik kamu pura. Bisa kira-kira lendu mabasa tu ke bongi. Kau ini mama bos otomatis biasa ini lendu. Dah kau pergi. Tak ke pang le. Kita ada kau pang itu buka ke bongi tu lah. Cuma harus kaya tu lah berarti. Oke, itu cuma harus mungkin ni. Sebelum tama ki kota. Daerah Sipio betul ya, Sipio pe rumah deh. Iya. Enak kupikir di macam tu mari nan mana ulos mana huyung salah lah le. Mari den pake kain. Ke 40 taun mi. Den mora kasi 40 taun ti anu. Ianna kain-kain tilipat rapat ta bisa den pa tu. Ianna pepati na itu kai-kai simelo. Paling pakunna mana betul. Oh, paku saja tu, tahan itu kainna paku jong anu. Ado mi melo so sile. Berarti paku na karena anu. Taga. Kain dia sama kain-kain siapa tu, kain-kain dulu tu. Ini apa? Biar kita terima belo so. Apa? Kabere. Ta, jompo lupa iya. Beda di perutku. Po, anjo sabe, miko kaboro, kaboro, na kabiri aple. Tena labai Satpol PP de pirabongi na. Oh, tena pulang ko. Iya. Na de polisi, Satpol PP biasa ini masuk ruko. Heh! Dia balik, dia pelangan dia tu tanda tu. Iya. Tu kan, ah, padungan aku. Kena anu kepadungan aku solo tangku. Tinjau sabe. Tadi polisi na tong, ah, kamu kok kaboro, kaboro, kabiri aple. Kau bawa dia kena aku. Iya. Aduh, ke mama. Hah? Mana kena aku? Kena anu, karena apa peli na pelanga mo de Satpol PP de oto tu tanna. Bukan. Iyo, na ko de baru kena aku. Lucu-lucu kan biasa. Tadi mau nikah mai tu, di Dompang. Mau tu mau nikah tu. Iya. Ambil mari bahasa apa? Ngarep tahu kira-kira. Cuman terlalu batu biasa. Jo piana salaan le, biasa mamale. Jo ipan. Jadi ko tondok tepot, tepo anu. Po sundung. Celega, anto, itu biasa pemalukutan. Biasa 10.000 lah. Biasa 10.000 sampur ke? 5.000 nih. Ah, ini sekitar 5.000-an ya. Matale parosan tadu kira kata kira bai 100 na. Lima sa misa. Iya. 500 sa. Kena aku lama berkutan kula kutanan aku. Turunanku. Ke bai tu parang lalu kosong na. Tasi na parallu kumula na rupiah lo tu pitu. tana sniper so anu, so to batu. Itu petana bilang pangkas sih. Sudah kita nana. Dani bailin. Ada pada bentar itu, ya, tapi khusus carana supaya bisa makampung. Salah melo kutu di pasusting lah. Lah, di itu, digarakannya pot tu, lah melo kan. Di bedeng semi ya. Nah, di pasusi ting. Pas jalur ting, jadi kendeng na pilangan dia lai. Sama bintang kita. Iya. Kan bintang kita, kita tipu. Di pulau iyo do bintang ke. Di pulau iyo do bintang ke. Jadi pulau ini misalnya atas si apa namanya? Di pasusi apa sangan to? La seragam tu itu kamu tu kiri pasusi to. Atau ndak apa-apa di dialai si misa-misa mane di paratu suli ke di mangkomi di pori. Di mangka dialai itu na jumi. Kembe itu tu, to kai dan dio kosong bapa. Alan tebe itu to mondok garonto nanta la seman to di burra jong mai. Terus siapa kami tadi ya? Oh, berusaha mati lah. Sama aku yang. Bita apa kan nanti ini na. Ini lalu ke di tanan to mai apa pertanyaan paket-paket. Ini untuk satu ekor babi di kobam to kopira lai paket to. Misalnya kami sakilo lada, sangkarung bulunangko, ana bawang. Kendan rombongan namana sarre. Iya, sarre. Na tanamo ko to kiri kua 200 sabu na mintu lah. Masuk lima ro tole. Ake solo mi lada. Lada mi sakilo. Lada anu, lada bulan, lada biasa. 150 lah. Sini sakilo. Itu satu ekor babi. Satu ekor babi. Apalagi sepeda, aku tu sepeda raung bam tu. Mori bam tu sadianna. Di karang-karang kapundang tinggi. Karang-karang, di karang-karang kapundang tu kulan. Iya. Kali aku sini. Kiki te piti. Apa itu piti? Kasi kena kiana kali. Mari kiana ketemu kena ada telepon lah. Gue kiana kiki tapi itu. Kali di korong kia makin lali toba itu na. Ano ba katong to sipan? Aku sipan tata sama di lipan. Agar di mo kiki di sama lipan no. Ay nantanya paningon. Adiliu. Berarti buda do tu karang-karang kana. Mungkin anu, 15 menit tu na kene kene. Iyo. Oh, bijung isu lu na. Wah, masalah dia tembus ini. Dadu mo tu sing abit itu dia tu nano di. Iyo. Ayo saya mikir mo bukai. Saya bahkan na sanga. Napasusi kapang kumu alla leleng te, mo alla leleng kapang ati batu rinding anu. To rinding. Patalo Andi te. Andi Sudirman. Andi terakhir patalo dari pemantau. Ina lu bisa patalo Sudirman ni. Tadu ka. Bisa ya patalo ko to. Kaya kung sinyalir. Baru dari pemantau ko to. Dani Pomanto. Taba na tebus tu anggotamu. Ya. Patirik solano. Tarik kartu na to kartu anu na, ya, telepon to. To HP share langsung. Odin. Satu nomor. Napura Mangkasa tu itu. Solar, ida napura kapasi 300 liter.